Halo? Jo? Pasti on dibuka di mana? Jadi mau ina, nggak mungkin tonga-tonga te. Kamu itu ina. Jadi, angka nami di hata, kamu nami di huta. Anggo sude hamu. Nami, Bang. Angka nami ada tu, bokos si pema juju si ajusan. Na ginommu hami di huta. Ada di hami di so. Di siala gokhonmu, asa di hami ma gokhonmu, manang na songon dia panggokhonmu tu hami di huta, asa di hami di huta, asa sidohononmu tu hami. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita. Di ari na uli di bulan na denggan on, di taon na imbaru on, raja nami, raja ni huta. Nian toho di raja ni hami, raja ni huta, di ari na salpu i adong angka sitaonon di hami. Alai di sitaonon i, amang, adong hata ni na dokkon, na pilo-pilo, na pilo-pilo jagar. Sai mangkada ro mangkada jagar nunga i, raja nami. Ro mangkada silas ni roha. Silas ni roha nami nunga i, raja nami, di samarpungu hami angka pomparan ni dainong. Sada roha nami, sada nang songon i angka roha ni pahompu, anak dohot boru parumaen. Hera laho patupahon, raja nami, silas ni roha nami, boi ganjang umur ni inong nami na panuan di tingki on. Jadi marsangkap ma hami, raja nami, dari sadari on. Patupaon nami ma hera surung-surung nami angka gellengna, maradophon naturasna. I ma disongon batu na simu ma sian hami angka gellengna. Hera songon i ma, raja nami, raja ni huta, tarlumobi ma di hamu hula-hula nami, raja ni Lumban Tungku, tulang nami, raja Sitohang, bona tulang nami Sitohang, bona ni ari nami Sitohang, bona ni ari nami, tulang rorobot nami Situmorang. Tarlumobi ma di hamu hula-hula nami, hula-hula naposo, Ambarita, Sinurat, Situmorang, Sitohang dohot Tamba. Sidok boti ma hami di hamu raja ni huta nami. Mauliate ma. Molo na gabe mambaen las ni roha do hamu mangalean surung-surung sipanganon tu inanta Ompu Dosma, hami pe sian raja ni huta las ma roha nami. Asa gabe panjamumu di imana di siala na binahenmu sipanganon surung-surung di ari sadari on sahat tu na naeng ro. Songon i ma na sian raja ni huta. Jadi tarlumobi ma di hamu hula-hula nami Lumban Tungku. Songon na botohon nami nangkin, raja nami, i ma laho pasahathon hami. Alana pe songon i, tarlumobi ma na songon i di hamu raja ni huta nami. Pamintoran di bulan dua, pamintoran raja ni huta. Di konsep di tertib acara, raja nami, asa marsiajar-ajar. Paman, konsep hami ma jo. Mauliate ma. Na parjolo annon pasahaton nami ma sian hami angka gellengna, i ma hera sulang nami tu natuatua nami, angka partiti sulang nami. Sehat tamba natuatua nami. Dung sidung hami annon mangulangi natuatua nami. Hupasahat hami ma muse sulang nami mandokkon hulahula nami. Suang songon i dohot tulang nami Sitohang. Dung sidung annon muse pasahaton nami ma partingkian nami tu hulahula nami raja i Lumban Tungku. Las marurut ma annon raja nami, songon sidung boti hami. Mauliate, bona songon i, sian natuatua ni huta pe las ma rohana, patopa hamu ma na naeng siulahonta di ari sadari on. Mauliate ma di hamu natuatua nami, natuatua ni huta, tarlumobi ma di hamu hulahula nami raja i Lumban Tungku. Marsoara raja i, di konsep dari acara na pinasahat nami, na pinabotohon nami di ulaonta di ari sadari on. Boti hami. Ima tutu di ulaonta sadari on, ulaon na denggan. Na naeng patupahon hamuna, ima beda lagi. Jadi las do roha nami disi. Patupa hamu ma songon dia na hupatus. Gabe ma jala, songon i di hamu tulang nami Sitohang. Mauliate ma, akhir. Akhir, hera. Bagas, mauliate ma, songon i. Tarlumobi ma, sada ma raja amang ate, raja nami, raja ni hulahula saluhutna ate amang ate. Jadi raja laos, tarlumobi ma. Udah ma? Jadi ma. Jadi di hita, ai di amangboru nami. Na tapatupa i, Aha, songon i. Karena di hami. Iya, iya. Oh, maksudna ma? Masuk kamu kan mah, iya. Karena di hami, aha i. Jadi santabi ma di hamu hulahula nami ate amang ate. Molo tung na jadi, udah lengkapi pe do raja i amang ate. Gabe horas. Iya, gabe, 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 gabe. Jadi hita hanom ma hita. Jadi parjolo ma anak siangkangan na marulakhon, si nomor dua, si nomor tolu, baru masuk ma muse pahompu. Manang na parkeluarga ma tabaen? Pahompu ma, dibaen parkeluarga ma sude, alana nga godang. Iya. Molo songon on, Ompu. Tolu ma hulahula i. Dibaen ma annon piring kosong sada. Ala sahali pe sudah kosong. Songon ma dibaen. Ala tolu hali, padua halihon. Songon ma dibaen. Iyo, Pak. Dos na rohanta di amang ate, songon i di raja. Olo ma. Iyo, jadi keluarga ni Bapak Odo Pudean do, termasuk ma gellengna sude. Iyo. Bombol sana ma. Otik-otik pe lean, Bu. Otik-otik. Siap. Bapak, amangboru. Bombol sude ma. Putar haluan ma hita, Bapak. Kata Bapak tu ma. Jadi, siangkangan, si nomor dua, si nomor tolu, si nomor tiga. Iyo. Jadi, siangkangan di nomor keluarga dong, si. Sokko itu, romu. Angka gelleng ni Bapak. Hundul ma jo na so aha. Pinompar ni Ompung Dos ma jo sude. Nanti. Piring kosong. Piring kosong. Nga? Video itu, video. Ya. Jadi kontak baru ma mangalean. Lean ma tu ompunta jo. Hera pasahathon do ba, i do lapatanna, baru tasulakhon ma annon. I do ma. Tiop ma ompung jo. Iya, kontak baru ma ompung ma tiop. Kita tiop ma, jala tapasahat jo tu. Baru martangiang ma hita. Iya. Tiop ma ompung, kontak baru ma hita, kontak baru. Dung sidung annon martangiang ma baru. Iya. Dokkon ma hatana, Ompung. Ro do hami tu angka pinomparmu, Ompung. Hami angka pinomparmu, laho pasahathon. Jago ma tu ho ma. Dia hami angka pinomparmu. Dohot pahompu pe. Dah. Tung songon dia. Hata na, Ompung. Nah, kan do. Tung songon dia pe on, di muntong, Bapak Uda. Tung songon dia pe on, las ma rohamu, Bapak Uda, dos ni roha nami, di angka gelleng dohot angka pahompu. Jala tamartangiang do hita, Amang. Pasahaton nami, daon nami. Balas ma roham da, Amang. Nah, jadi martangiang ma hita, dia saya bilang, dia sudah kau jama. Apa? Dia martangiang ma hita kan? Bisa ma, Bang. Boi do, boi do keluarga tong, tak pala dia. Tapasada ma rohanta, martangiang hita. Gok puji-pujian, mauliate rohanami tu adopanmu Tuhan. Di ari na uli, di bulan na denggan on, di na marlas ni roha hami pomparan ni dainong na hinaholongan nami on, boi marsada ni roha, marsada ni pingkiran. Di na pasahathon las ni rohanami, na ingot hami ale Tuhan di patik palimahon i. Alani ale Tuhan, di las ni rohanami, ro hami sude pomparan ni dainong nami on, hera mangalehan di surung-surung angka ni gelleng tu angka natorasna. Anggiat marhite i ale Tuhan, marhahipason natuatua nami on tu joloan ni ari on, di na laho mamodamodai hami angka gellengna. Di las ni rohanami ale Tuhan, rade sipanganon siinumon na pinatupa sian asi ni roham. Tumpak pasupasumon ale Tuhan, pangkorhon gogo na imbaru tu daging dohot pamatang nami, tarlumobi di natoras nami, asa anggiat marhahipason tu joloan ni ari on. Alani ale Tuhan, hupasahat hami di ulaon sadari on, asa Ho ma na manjongjongi na gabe suhut bolon, asa anggiat mardalan di bagasan dame dohot las ni roha na sian Ho i. Alai mangelek mangido hami jumolo tu adopanmu ale Tuhan, horasi hami sian ragam ni hadosaon nami, maradophon dongan nami na maradophon Ho, asa talup hami gabe habaoran ni pasupasum. Jalo-jalo ma ale Tuhan di tangiang pangidoan nami on, mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Abu ini. Otik-otik ma baen lo, aman. Abu jago dulu. Sakeluarga jo, sadari deh video na ian. Keluarga, sekeluarga. Udos namanya. Las dulu. Iya. Tolu hali ba, Bapak, udah. Ada otik baen, otik baen, otik baen, asal baru. Iya. Otik, otik baen, otik. Iya. Iya. Among langsung dok gellengna. Among si Andi dok gellengna, si Ridwan. Mera dok gellengna, songon i do satop. Tama itu. Amang on dok si Andi. Lemong si Ridwan. Si Andi dope parjolo selalu. Itu sampai mana sudah ini? Iya. Itu sudah. Iya. Ala Kak Dos ma nga mulak kan, jadi au ma mewakili Kak Dos ma da. Jadi sian Kak Dos ma, sian Kak Dos ma tu hami sude na paonom dohot si Lika, pinompar ni ompung an. Enggak, si Lika beda. Anaknya ada. Iya, nopa itu, ikan muse. Iya. Gotik-gotik ngapain? Iya. Sehat-sehat ma ompung da, panjang umur ni ompung da. Sian baompung, sian jolo. Baompung sian panggoaran sude. Ikut malam itu sana. Kan mengalang. Iya. Nah. Minum mulai. Baik, kasih tolu hali. Enak kau akan minum. Si nomor 2, Mas, si nomor 2. Andi, Andi, Andi. Si nomor 2, Mas. Iya. Udah, nomor 2 si Andi. Si nomor 2. Amang si Andi, Mak. Iya, Mas. Iya. Dia bos tadi. Udah, baru rai. Nang tangis mangalean si Mada. Masa pa ompung si Andi. Bapa. Opat do hau, opat. Panjang umur ma ompung nimu. Ompung, inilah dari kami, ompung, kami Ompung Sumelang, Pekanbaru. Bapakna. Kurang tahan. Nyaman, nyaman lah, Bang. Gimana sih? Adong na mangwakili Bapak Candi. Molo ia na ompung songon bagi hallai gitu. Satu. Silika. Nga mulak. Tin, itu Tin, dekat mama kau. Dekat mama, cepat. Ini anak nomor 3. Jaloonmu do sude de. I do goar si godang pinompar ho. Joput dua lai tu piring i no. Tu piring baen nda. Asal tu ngolu-ngolu. Salai. Salai. Asa heran itu ya. Kasih minum ompung, Tin, Tin. Kasih minum ompung. Oke, oke, ibarat si. Sudah mau bau, bau. Makan, no, gabe susi minum. On sian anak Saribu. Sian dia, sian dari on, sa, judul naron, denggan kap pasarian, kap. Sadap rongkap au nimu. Rongkap au, bersih aduan. Amin. Am dah kerang pusi. Ya, kita angkat dulu dari. Iya. Pasal dai. Tamiangkon au. Halo. I do dokkon i pe. I do. Bisa mangoli nama imana. Iya. I do dokkon. Dia atau apa dokkon. Mangoli do orangmu. Lema min, lema. Oh, baik. Saya nang udah dapat rokat. Kasih handphonenya sama Kak Clara dulu. Gimana kalian? Oh, ini siapa? Pudan-pudan. Terakhir. Ate, ate. I do, ingkon songon i do tong. Anggo i tubu mangkangolu-ngolu marsogot. I do. Las roha. Oma, sian na dao na hami ko, las ma hami ko. Oke. Kasih kalian perwakilan sama si Jordan bikin. Bikin dek, Mela. Kau yang paling besar bikin. Ini dari kami semua, Pung, bilang. Si Mela lah ngasih. Nyaman, nyaman. Hah? Nyawa na sitio-tio asa tio, sude mulai sadari on sampe tu marsogot. Lagu angka sandai si Pamatang. Oke. Tatak Mela, Tatak Mela. Sekalian sama apa, Bang Jordan. Asa boi hami tarpasu-pasu sian parsiajaran na denggan hami di pangarantoan on. Hami sude dohot sude angka pinompar ni on, manjalo di Indah. Mana do? Mana do? Bismillah nama. Bikin Mela. Kasih nasinya dulu. Ada mana, mana, ngapa? Bikin. Bikin apa mau? Bikin. Untuk Tatak sama adik-adik semua. Itu sedikit aja. Sedikit aja, sedikit. Ngomong kau. Siapa ini, Pung? Bilang dulu. Opung kenal aku kan? Mela sih, Mela. Inilah, Pung, utusan dari adik-adik ya, Pung, ya, sehat-sehat lah, Pung. Sehat-sehat. Apa sih, apa ya? Masuk itu, itu, lain. Ada. Kita pulang. Satu. Topi. Bang, ma tuamu. Bang. Jadi i pe, dison, inong ro do hami. Las do rohamu marjalo. Hami pe sian boru, pasahaton nami ma. Tulang marina on. Las ma roha. Nang buat sitio-tio, tibo perbedaan, tibo panggabean, parhorasan, nomor dua di mata. Inong tua tangkasan, tangkas Purba, na tolak, tangkas maduma, tangkas maduma, ke pinompar na mamora. Dalam dia mau mak tu anak gajang umur ni oma. Mulai sadari on sahat tu saleleng-lelengna, sai tio ma pansarian, tio ma parnidahan saulak ni on. Jalo hamu i. Anu ma tu tangkasan. Tangkas maduma, tangkas mamora. Maduma pinompar ma on asa. Iya, iya. Sude hami pahompu. Nono. Nono. Iya, iya. Firman. Firman. Nunga singkop be sian hita? Jadi bapak uda pudi ai. Jadi bapak uda, lehon ma sude hita jo tu hulahulanta jo. Tu ompung. Baru tu tulangta Sitohang. Baru masuk ma annon muse. Tung na sada pe hami utusan. I do da. I do. Sulangkon ma jo tu ompungta. Nah, sada utusan ma. Nah, dohot tulangta Sitohang. Olo. Hulahula dohot tulang Sitohang. Ikat di dosis tanah, memang do. Karena asik do. Dok tes imu, dok tes imu, dok tes. Dok tes ganti do, dok tes. Anak tidak kenal. Alai, asing anong tidak kenal. Jadi, tua kira pala, jadi asing anong. Dah, tua kira, mai. Ale, jat tak gasa. Jadi, jadi. Otik baen, ale beko. Posore beko bukan orang. Oh, nama gue. Otik ma sama na tu ini. Jolma na do, na dua tong sungai. Iya. Hami kaberemuna. Asa tamba umurmu. Tamiak hami kaberemuna di, hami pinompar nami. Ko klub dia. Saya dulu na do. Oma, satarku, anu, na jabu ma, na tu. Sulang nami mon, i do ba. Tu hamu tulang nami. Tolu hali ba, tolu hali ba. Ada tubu tolu ngolu, tolu hali. I do. Mas apa dah? Painum pada puntai. Kamu jalan tok ngon. Putusan. Oh, i do, i do. Jolo impunanmu na kali itu tok ngon. I do, Mama. I do, Mama. Olo. Kio jadi ko? Jadi, Pak. Terajangmu saya umur songon i ma. Siapa mau umur tulang? Tatar pa 20 mau. Da, lang, 20 sakali, 10 per 20. I do. Ake nalak ko na kami. Siapa mau umur tulang? Siapa itu tu kami dia kami per 20, Mas. Galing minum tulang teh. Masuk di anak, sere-sere minum. Apa lu tu urusan? Karena mau sana naik tahu dah udah. Oh, mang atas itu orang, Mak. Iro. Oh, lo. Itu lah kamu, Bu. Apa nama saya? Iro dah, iro. Dan sudah. Iro. Apa lagi? Tulang kasih Tuhan. Tuturan ni Lena Boni. Sama dia apa, Mama? Ompung namu. Ompung. Ido tulang. Ompung. Ompung. Ompungboru. Banyak kali. Oh, woi, woi. Jadi, pasahat hami ma tu hamu hulahula nami raja i, bentuk inang, inong. Iya. Gabe, gabe, po. Yo. Sabar, ko, ya, pema jo, pema jo, amang. Pada kita jo. Ah, mantap, barang jo, amang. Setel, jo, pasahat hami jo, hera hami jo. Letak lain ya. Iya, yang jolo. Jadi ma di hamu hulahula marga Sinaga, na patupamu songon hula pargelegonmu. Ba tu ma songon i, amang. On ma sa. Rap jongjong ma hamu sude pasahathon. Jadi mauliate ma di amangboru nami. Na di sude hami na mangkobasi. Jadi baru itu, di hamuna. Na paulehon angka di hami angka hulahulamuna, di angka ulaon angka las ni roha, nang songon angka ulaon na tujuan na. Boti ma hami sian hulahulamuna. Kontak badan, kontak badan. Tapasahat ma tu ompung. Tu ompung do, tomak, tomak dope. I do. Tu ompung do. I do. Tomak do. I do. Udah mana, Pak? I do. Kontak badan ni. Si sosor tujuh bulan ni. Baru ni. Pahami apa pinomparanmu di. Terus kemudian pahami ma, jadi marang ma. Oke. Jadi, boi do jongjong ompung. Songon ma muse sude pomparanna jo. Dapot ma jo. Sai lehon pasupasu tu hita gelleng na. Jadi songon ma sude angka gelleng. Oke. Jadi pasupasu ma ompung angka pomparanmu sudena. Ai patangan ni pasupasu angka gelleng ompung sudena. Duduk kasih. Dok ma hatang. Naik amangboru. Basah lagi. Nggak apa-apa. Kontak badan dia. Nah, oke. Oke. Masuk ma tu hulahula nami raja ni Batutu. Pelu ompung berdapat berkat. Pelu ompung berdapat berkat. Iya, berdapat berkat. Cinta. Pelu berdapat berkat. Jangan ci tangis. Anak-anak, jangan dong tangis-tangisan. Sehat nenekku, sampai aku wisuda, sampai aku menikah. Tadi itu rencana kita kan Pung Dos, itu mimpi kita kan Pung Dos. Sehat-sehat ya, Pung. Siapanya? Salam, Pung, salam. Udah. Lagi. Kan sudah kami buat 95. Yang bulan kemarin baru kami rayakan. Bulan. Bulan. Iya. Bulan tahun. Dia pasti nomor berapa dia? Hah? 61. Jadi, bunga be. Jadi, sendiri ma jo, ini semua deh. Gabe, gabe. Jadi, ima, tidak. Jadi, las roha. Las roha. Pangidoan nami. Jadi, ibarat hami on tu ho, hahipason ma on ate. Hipason, boi mardalan, boi bereng-bereng ni angka pahompu. Ate. Jadi, ini ada anggo, saya masalah. Nah, iya, iya. Iya. Jadi, pasahat hami ke non, tung songon on pe naeng, boha baenon, marroha baenon hita sudena. Nga botari. Songon i ma naeng, ni paronanon ate. Nah, songon on pe, ipasupa hami tu ho, las roham. Las roha ni tondim. Asa lam hipas sude angka pinompar ni da. Langsung ma. Jadi, ima, na baen angka ianakhon, hami pe, baenon nami ma. Songon dia pe on, angka hipason, ate. Iya. Sai ramot Tuhan dia ke ulaonta di pardalanan taon. Anggo hari dan iya. Anggo sian tulang ke tolu hari sudah. Nange, nange pe wan, ke tolu hari. Baik. Ada dua. Udah. Itu sampai kita sudah deh. Iya. Las roha. Oke. Satia pamerengan golong angka sahit ate. Selai. Selai, Pung. Oke. Iya, elang di basna. Iya, baik, oh, deh, Pak. Iya, deh, Pak. Batu angka harap ini masih. Pinompar. Sada be, Pung. Oh, sada be. Pasang kau bisa tangan sada. Kalau maju pasang tu. Bisa tangan. Tangan. Si nomor 2, Edi Sandi. Edi tu. Edi Sandi. Di mana sih, nak? Iya. Biro? Di mana, Pak? Di mana, Pak? Sandi. Si nomor 2. Si nomor 3. Ayo, nomor sini, Kak. Kita lah orang si nomor 3. Yo, ternamu. Nama. Si nomor 4. Si nomor 4, iya. Naon? Si nomor 5. Si nomor 5. Naon? Jadi, boru ma. Boru ma, boru. Boru bere, bere. Jadi, nangkaning pe. Tujuh. Ih, boru bere ke boru. Jadi, kan anak dohot pahompu ma i. Jadi, tolu lima puluh. Jadi, ima, sidohonon nami tu hamuna da. Tung songon i pe iboan ompu, las rohamuna. Adong dope ompu na gabe mangalean i, baru parsiantar, boha baenon, nga sarupa halak. Jadi upa-upa do nian nantoari, alai denggan ma baen hamu, songon do boi be au mardalan. Nah. Jadi dison adong do huboan hami songon ulos. Sai tanggal ma sahit i sian pamatangmu da. Alai pesan nami tu hamuna angka ianakhonna. On ma sogot ulos matuana. Ndang ulos matua, ulos matua. On ma sogot uleanon ulos on tu ibana, sai tanggal ma angka sahit sian pamatangna. Lam tiur angka pamatangna. Laho sude angka holso sahit saluhutna. Horas-horas hamu saluhutna. Da? Alai pesanonku do tu hamu. On ma ulos matua ni edangkon. Oi, dia sogot on, ise ma manimpan on, ise ma manjalo on. Unang gabe bingung hami sogot. Ya? Nah, unang gabe bingung hami sogot manjalo. On ma na ulos matuana. Sallai hudokkon, simpan hamu on denggan. Molo ro hami sogot, oi dia umur ni edangkon, sai sehat ma ibana manjalo on, lam tu hipasna. Horas-horas hamu saluhutna. On ma sogot jaloonku ulos matua ni edangkon. Sai ganjang umurta saluhutna. Sehat-sehat hita saluhutna, da? Buat dia, nah. Nah, tio. Oke, kasih sila lau, lalu. Jadi, ida, nga jalo ho sonari on. Ulos siganjang rambu on. Hudokkon pe nangkaning tu ho. Tar negeri lama, tingki mangolu do au leanonmu, inna. Jadi ho pe sonari, tingki mangolu au lean. Las roha. Rara ulos on, sai angka merama sogot angka na tabereng, ihut-ihuton ni angka ni on sude angka pahompuhon da. Sai laho ma angka na lungun i, ro ma angka na jagar, pasu-pasu Debata. Oke, horas ma hita saluhutna. Nah, jadi on ma boras si pir tondi, pir tondi. Ni on pahompuhon. Utusan ma ate? Nah, sude ma, Ompung. Utusan. Horas ma hita saluhutna. Horas. Horas, horas sudena. Pasahat hami ma tu hamu tulang nami, Raja Sitohang. Jadi, didok roha nami kan di hamu tulang nami Raja Sitohang. Molo boi na pangidoan nami raja nami. Adong ma ari na uli angka na denggan di angka ulaon di hami angka gelleng on, pinobus ni tondimuna on. Jadi marsogot pe nian pasahat raja i, holan hata pasu-pasuan i ma raja nami pasahat tu angka gellengmu. Ala sisada bolon do muse hami. Nainggolan, ndang pulut roha nami holan halak na I do. Gabe ma molo songon i raja nami. Hami do sijalo tintin marangkup non na jolo i. I do, i do kan? Gabe ma, gabe ma. Jadi songon on ma nang boru. On, ulos on, ulos. Siap-siap ma nang boru. Jadi, horas i nangkin. Ban, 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 lepas tu. Utusan ma sude. Iya. Lihat tulang Pak Juni. Dah, dah. Dah. Ari, masa jujok ko bang, laku ko bang, asal dong aku bang tu. Jok, asal dong aku tu. Itu namanya angusnya. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita, tarlumobi di hamu hulahula nami, songon i tulang nami saluhutna. Raja nami, nunga singkop nangkaning di songon di adat i, di na masahathon hera sulang nami, batu na simun nami, arumpun na jadua. Jadi nunga pe di hamu raja ni huta nami, asa marsiajar-ajar hita muse raja nami tu ulaon saluhutna, tu ulaon saluhutna. Ba ama. Jadi mauliate ma manasuthon. Ala nunga simpul sude angka pinompar ni Ompu Dosma on, ala sipanganon na tabo di ibana, nang songon i do angka hulahulana. Jadi sai Tuhanta ma mangalehon hahipason di ibana di ari sadari on, sahat tu ari-ari na naeng ro, panjang ma umurna. Jadi on pe sidokkon na tuatua ni huta tu hamu manasuthon. Tung na songon dia pe sibahenonmu na naeng patupaonmu, hami sian natuatua ni huta, rade ma hami disi. Mauliate ma, di las ni rohanami rajanami, adong dipatupa hami. Didok rohanami nian. Asa jolo tanang nang tanung nung sa, molo tung na dia muse na, ulaon na mangihut muse na. Disi ma hita rajanami mangkatai. Sidok boti hami. Mauliate ma, langsung mardalan, boru nami, boru nami. Oi. Mardalan ma, Mang. Ai dia, ini dia, Mang. Ai dia, tenang, boru, masih aku dia, boru. Jadi hamu natuatua nami, natuatua ni huta. Tarlumobi ma di hamu hulahula nami, raja ni patupa nami, Raja Sitohang. Tarlumobi songon i hulahula nami, hulahula naposo saluhutna. Raja nami, hita didok songon i guru-guru sipanganon, las ni roha nami, dipasangaphon natuatua nami hami. Asa jadi hamu jadi tulang, jadi boti hami. Dibolo hami sada tutua ni huta, lek hamu ma konsepmu, rade do hami sada tutua ni huta manuturi. Songon i ma hata sada tutua ni huta. Mauliate ma di hamu raja ni huta nami, tarlumobi ma di hamu hulahula nami raja ni patupa, ajari hamu hami raja nami. Mauliate, songon i di hamu tulang nami raja Sitohang, marsuara raja. Gabe ma. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di Tuhanta. Ia, Osa mardalan ma tu hulahula nami. Pinarmingin do masuk masa ule sian tulang nami. Bona tulang nami raja i Sitohang Bulan. Bona ni ari nami annon somba raja nami. Di tulang rorobot nami pe annon masuk ma muse tulang. Di hami di hulahula naposo. Nari ma annon raja nami, di hamu hulahula nami naposo, sian partugaran na bogina jadi pasahaton nami. Di hamu natuatua nami, natuatua ni huta. Pasahaton nami annon pinarmingin sa. Suang songon i di hita. Di hahadoli angka doli nami, parjolo nami, paraboli. Songon i ma konsep di parjambaran ni natuatua nami, sian parjolo nami, sudah boti hami. Pasahat hami ma tu hamu, natuatua nami, natuatua ni huta. Mauliate, bolo sian natuatua ni huta, masuk ma patupa hamu parjambaran i, hape sian natuatua ni huta. Las ma roha nami, siala ni parjambaran i. Suang songon i di hamu hulahula nami raja i Lumban-Tumpu. Hita di konsep parjambaran raja nami na pinatupa nami. Songon i konsep di parjambaran i parjambaran i. Mauliate ma. Suang songon i di hamu tulang nami raja Sitohang. Di konsep ni parjambaran i raja nami. Asa marsuara raja i. Gabe. Langsung mardalan sipanganon i. Jadi, di hamu hulahula nami, Lumban-Tumpu saluhut tulang nami, natuatua nami, natuatua ni hulahula nami, saluhut raja nami. Las mardalan ma parjambaran dohot sulang nami, mandokkon raja i saluhutna. Ai dia Bang Jo. Ai dia boru saya rahat itu, nggak dia, ada pada sudah. Baik ma, Bang, masih mau makaroha, dan dia boru tadi. Benar, benar, benar. Sulang do, sulang do, tas, sulang ta. Oke, siap. Eh, dia, Pak Ben. Parjolo do angka tulangta jo nangkaning. Hula-hula tulang. Jadi nangkaning ala sanga na baru pertama itu nami, hula-hula nami. Itu dia pada tulang. Ulu, ulu. Sebelah siapa? Ih. Molo holan bulan soh matua do. Jadi pasangan tu mana tulang dia punya Sitohang, Raja Sitohang. Kasihkan dua tulangta. Dang terus. Nah, Indonesia. Terus. Oh, no. Mulai dari Sitohang. Mulai dari Sitohang, Pak. Iya, Pak. Nah, nah. Tulang rorobot. Tulang rorobot. Jadi, santabi ma jo. Alana, tu kan, anggingku nai, si Anang. Memang i do na sebetulna manjalo. Alai terserah hamu ma. Molo tung pe hami, memang anggingku do i. Sada do hami, alai tung pe hami na manjalo, i do hami, i do hami. Doni ma tasekali. Mauliate ma di hamu, raja i ompung nami, bona ni tulang rorobot nami, Situmorang. Raja nami, sada do hamu tulang nami Situmorang. Tulang rorobot. Pasti. Asing do jambar ni guru, asing do si guru. Adia. Ai baru barang ini. Kau kan mana? Nunga dos rohamuna pomparan ni punguan nangkaning. Iba-iba on alak hamu, selaku pasupasu hamu. Iya. Iya. Itu do, Bang. Orang berbagi, orang lebih bego daripada ada. Iya. Masih dalam rohana lagi kan. Ai dia barang tai, ya dia lapak pendri. Aduh. Ai buku tak dosa nama. Baik, baik, mari, mari, mari. Ang tak dosa di sini. Tak dosa. Kalau kita sok ke sini ya. Ate semua baik, Jo. Ate di sini. Di sini dulu. Pen, pen. Pen, pen. Ikan. Ikan. Iya, saya sudah tutup di huta. Bagi ma opat. Jangan karota. Bantu, bantu. Ayo, piring, bantu piring ni muse. Opat nai. Didok rohanami, rajanami, nga martangiang nangkaning. Nga boi mangan sambil. Begitu dah. Laki na martangiang, laki martangiang. Iya. Lagi udah teraposo. Sekali nama. Jadi, di hamu, tulang nami, horas nami, horas nami, Sitohang, horas nami, horas nami, horas nami, horas nami, asa na horas nami, ma tutu satu dan dua. Pilih ma tinopa gorak-gorak baen lambuna. Otik so sai dia tarpatupa hami angka gellengmuna. Tuhanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Non, bagi-bagi na dengke on, bagi-bagi na dengke on. Iya, manang ikut ini bagi-bagi masing-masing. Bagi-bagi tu angka non, angka hita. Angka na sudah apa sudah? Iya. Sinurat ma parjolo. Sinurat ma parjolo. Nah, barita. Nah, barita. Sinurat ma. Pasahat ma muse. Tu. Ina ma padalanonna. Ina ma padalanonna. Jadi, di hita na marhahamaranggi, parnampungta Silaing sampulu boru na i bebere nami. Ala manjalo sipanganon na tabo do nampungta, dohot hita mangulai, dohot jambar tu hita. Sada maradi. Baru tamba. Satu tulang buah palme. Apanya tadi? Tamba. Pasahat na di undangan. Jadi, sibagari boru nami. Lalu. Sibagari boru nami Manurung, Amangboru. Ai dia, Manurung, Amangboru. Amangboru. Baen ma otik bah, pariban. Pariban ni Ompu Dosma. Na mangalap boru Nainggolan. Pariban na mangalap boru Nainggolan. Boha di hamu natuatua nami, natuatua di huta, tarlumobi di hulahula nami, tulang nami. Di tanah di parjambaran, manang na hona manggoar hami raja nami, jadi hamu hami. Pariban, pariban. Bodo sian natuatua ni huta. Ala masih beda hami parjambaran i. Hami pe, ala sura nami mangido hamu natuatua. Kata na rongkok kono percaya. Di boru nami. Mate, mate. Hamu boru tando, nama di kota. Nama kobasi. Parpudi di hita, di hamu angka doli nami. Monor dohot uru. Sanga salpu amangboru, gabe simatua ni boru. Nunga, nunga. Salpu. Tapi yang dulu, eh. Udah, udah, udah. Oh, udah, udah. Sikit. Sikit, sikit. Oleh ni mahal rumahku beri tu. Mau lawan mesti. Mesti dong. Boru ni Barita do. Na jalo titi marak, na boru Barita do jolo kure. Ate lagi? Apa tu, mana tu? Oke. Boru ni Barita. Ale ni. Cuma lala boru. Jambar guru. 400. Sadang ratus. Siap to. Aha do di nami, Bonor? Buruk. Bere nami, bere, bere, bere. Boru, boru, boru. Boru na naik, bere. Yang bawah di bawah, di bawah. Boru. Ah, hula-hula ma de. I do? Oh. Bere ni bere. Lembe tulang, oh. Ini bapak pun kayak gitu, dah. Jadi, amang, angka namboru nami. Buta muda plastik i namboru. Yo. Angka namboru nami, angka. Ikut dulu, Rektor. Molo kabur si Dege, molo kabur si Dege. Boru Marakka istilahna kan songon anak boru Marsina, boru Marakka. Marsina, na Pera. Iya, dia masuk di na boru Udan. Masa ada udah kan? On ma termananda, apa ya, kurang nak boru kurang kan? Jadi beda betul saya. Apa pasti, Ki? Sabar. Jadi angka namboru nami. Ada na mader. Anjir, masuk angin, Mak. Dapur-dapur, bisa dapur-dapur. Kamu, iya. Iya. Balik pos ma itu. Kalau bodoh aku tuh. Ya. Iya, siapa itu? Makanya enak. Ya.